Incwadi ekuthiwa yiLevetikus, isahluko se-13. Wathetha uYehova kuMoses nakuAron, esithi, Umntu xa kuthe kwakho eluswini lwenyama yakhe ukufukuka, nokuba kukujaduka, nokuba litshatshazi, isibetho seqhenqa eluswini lwenyama yakhe, woziswa kuAron umbingeleli, nokuba kukomnye woonyana bakhe ababingeleli. Wala umbingeleli isibetho eluswini lwenyama yakhe, uthe unwele esibethweni lasuka lwaba mhlophe, sabonakala isibetho sithe gangqa eluswini lwenyama yakhe, sisibetho seqhenqa eso. Womkhangela umbingeleli, athi uyinqambi. Ukuba itshatshazi lithe lamhlophe eluswini nyama yakhe, alabonakala lithe gangqa eluswini, alwasuka lwaba mhlophe unwele lwalo, umbingeleli womvalela onesibetho imihla esixhenxe. Umbingeleli amkhangele ngomhla wesixhenxe, owu, isibetho simi emehlweni akhe, asiqengqethi isibetho eluswini, wophinda umbingeleli amvalele imihla esixhenxe. Umbingeleli wophinda amkhangele ngomhla wesixhenxe. Owu, isibetho sibunile, asiqengqethi isibetho eluswini. Umbingeleli wothi uhlambulukile, kukujaduka oko. Wozihlamba iingubo zakhe aze ahlambuluke ke. Ukuba ukujaduka kuthe kwaqengqetha kakhulu eluswini, emva kokubonakala kwakhe kumbingeleli ngenxa yokuhlanjululwa kwakhe, wophinda abonakale kumbingeleli. Umbingeleli akhangele, owu, ukujaduka kuqengqethele eluswini. Umbingeleli wothi uyinqambi, liqhenqa ke elo. Isibetho seqhenqa xa sithe sabakho emntwini, woziswa kumbingeleli, akhangele umbingeleli. Owu, ukufukuka kumhlophe eluswini, kulwenze unwele lwaba mhlophe, kukho inyama ekrwada ehleliyo ekufukukeni apho, liqhenqa elidala eli eluswini lwenyama yakhe, umbingeleli wothi uyinqambi, angamvaleli ngokuba uyinqambi. Ke ukuba iqhenqe lithe qwele kakhulu eluswini, iqhenqa lalugubungela lonke ulusu lonesibetho, lathabathela entloko lesa ezinyaweni, ngokubona konke kwamehlo ombingeleli. Umbingeleli wokhangela, owu, ligubungele yonke inyama yakhe iqhenqa, wothi uhlambulukile onesibetho, usuke waba mhlophe wonke ephela, uhlambulukile. Ke ngomhla ebonakeleyo kuye inyama ekrwada, uyinqambi, aze ayikhangele umbili inyama ekrwada, athi uyinqambi. Inyama ekrwada iyinqambi, liqhenqa ke elo. Naxa ithe yabuya inyama ekrwada yasuka yaba mhlophe, woza umbingeleli, umbingeleli amkhangele. Owu, sisuke isibetho saba mhlophe, umbingeleli wothi uhlambulukile, onesibetho uhlambulukile ke yena. Ke inyama xa kuthe kwakho kuyo eluswini lwayo ithumba laphola, kwabakho endaweni yethumba ukufukuka okumhlophe, nokuba litshatshazi elifuna ukuba yingqombela, wobonakala kumbingeleli, akhangele umbingeleli. Owu, libonakala lithe gangqa eluswini, unwele lwalo lusuke lwamhlophe, umbingeleli wothi uyinqambi, sisibetho seqhenqa eso, sithe qwele ethumbeni. Ukuba umbingeleli uthe wakhangela, owu, akukho lunwele lumhlophe kulo, alithe gangqa eluswini libunile, umbingeleli womvalela imihla esixhenxe. Ke ukuba lithe laqhenqetha kakhulu eluswini, umbingeleli wothi uyinqambi, sisibetho eso. Ke ukuba itshatshazi lithe lema endaweni yalo, alaqengqetha kukuqulungana kwethumba oko, umbingeleli wothi uhlambulukile. Ke inyama xa kuthe kwakho eluswini lwayo umtshiso womlilo, kwathi ukuphola komtshiso kwaba litshatshazi elifuna ukuba yingqombela, nokuba limhlophe kanye, walikhangela umbingeleli itshatshazi, owu, lusuke lwamhlophe unwele etshatshazini, libonakala lithe gangqa eluswini, liqhenqa ke elo, lithe qwele emtshisweni, umbingeleli wothi uyinqambi, sisibetho seqhenqa ke eso. Ukuba uthe wakhangela umbingeleli, owu, akukho lunwele lumhlophe etshatshazini, alithe gangqa eluswini, libunile, umbingeleli womvalela imihla esixhenxe. Akhangele umbingeleli ngomhla wesixhenxe ukuba lithe laqengqetha kakhulu eluswini, umbingeleli wothi uyinqambi, sisibetho seqhenqa ke eso. Ke ukuba itshatshazi lema endaweni yalo, alaqhenqetha eluswini, lisuke labuna kukufukuka komtshiso oko, umbingeleli wothi uhlambulukile, kube kukuqulungana komtshiso oko. Xa kuthe kwakho isibetho kwindoda nenkazana entloko, nokuba kusesilevini, wasikhangela umbingeleli isibetho, owu, sithe gangqa eluswini ukubona kukho unwele kuso olulubhelu. olumileyo umbingeleli wothi iyinqambi, kukudlathuka kweenwele oko, liqhenqa lasentloko, nokuba lelasesilevini elo. Xa athe umbingeleli wasikhangela isibetho sokudlathuka kweenwele, owu, asithe gangqa eluswini ukubonakala kwaso, kungekho lunwele lulubhelu kuso, umbingeleli womvalela onesibetho sokudlathuka kweenwele imihla esixhenxe. Umbingeleli xa athe wamkhangela onesibetho ngomhla wesixhenxe, owu, ukudlathuka akuqhenkqethanga, akwabakho lunwele lolubhelu kuye, ukubonakala kokudlathuka kungathanga gangqa eluswini, wozicheba kodwa angayichebi indawo edlathukileyo. Aphinde umbingeleli amvalele imihla esixhenxe onendawo edlathukileyo. Umbingeleli akukukhangela ngomhla wesixhenxe ukudlathuka, owu, ukudlathuka akuqhenkqethanga eluswini, ukubonakala kwako kungathanga gangqa eluswini, umbingeleli wothi uhlambulukile. Wozihlamba iingubo zakhe, ahlambuluke ke. Ukuba ukudlathuka kuthe kwaqhenkqetha kakhulu eluswini emveni kokuhlanjululwa kwakhe, wokukhangela umbingeleli, owu, ukudlathuka kuqhenkqethile eluswini, umbingeleli akasayi kuba saphicotha lunwele lolubhelu, uyinqambi yena. Ukuba kusuke kwema ukudlathuka emehlweni akhe, kwakhula unwele olumnyama kuko, kupholile dlathuka, uhlambulukile, umbingeleli wothi uhlambulukile. Xa kuthe kwakho kwindoda nakwinkazana eluswini lwenyama yayo amatshathazi amhlophe, wakhangela umbingeleli, owu, amatshathazi eluswini lwenyama yabo akanabumhlophe, lithanda elo lithe qwele eluswini, uhlambulukile. Indoda xa ithe intloko yayo yaguda, yinkqayi leyo, uhlambulukile. Ukuba ithe yaguda intloko yayo yathabathela ecaleni lobuso bayo, yimpandla leyo, uhlambulukile. Xa kuthe kwakho enqayini nokuba kusempandleni isibetho esimhlophe sayingqombela, liqhenqa elo elithe qwele enqayini yakhe, nokuba kusempandleni yakhe. Umbingeleli womkhangela, owu, ukufukuka kweso sibetho kumhlophe, kwayingqombela enqayini yakhe nokuba kusempandleni yakhe. Ngokubonakala kweqhenqa lolusu lwenyama. Yindoda eneqhenqa leyo, iyinqambi. Umbingeleli wothi iyinqambi kuphele, isibetho sayo sisentlokweni yayo. Lowo uneqhenqa, lowo sikuye isibetho, zokrazulwa iingubo zakhe, ziyekwe iinwele ziyakazele, azigqubuthele iindevu. Adanduluke esithi, ndiyinqambi, ndiyinqambi, yonke imihla esikhoyo kuye isibetho, woba yinqambi kuphele, ahlale yedwa ngaphandle kweminquba ukuhlala kwakhe. Ingubo xa sithe sabakho kuyo isibetho seqhenqa engutyeni yoboya nasengutyeni yelineni naselusingeni lokoluka naselusingeni lokuluka lwelineni noloboya nasesikhumbeni nasezintweni zonke ezenziwe ngesikhumba, ukuba isibetho eso siba buhlazarha, nokuba siba yingqombela engutyeni nasesikhumbeni naselusingeni lokoluka naselusingeni lokuluka nasemphaleni yonke yesikhumba, sisibetho seqhenqa eso. Soboniswa umbingeleli, asikhangele umbingeleli isibetho, ayivalele into enesibetho imihla esixhenxe, ayikhangele loo nto inesibetho ngomhla wesixhenxe. Xa sithe saqhenqetha isibetho engutyeni naselusingeni lokoluka naselusingeni lokuluka ezintweni zonke ezenziwe ngesikhumba, liqhenqa elisenza mandundu isibetho. Yinqambi ke leyo, woyitshisa ingubo, nosinga lokoluka, nosinga lokuluka, noboya nelineni, nemphala yonke yesikhumba esikhoyo kuyo isibetho, ngokuba liqhenqa elimandundu, yotshiswa loo mpahla ngomlilo. Ukuba umbingeleli uthe wakhangela, owu, isibetho asiqhenqethanga engutyeni naselusingiseni lokoluka, selusingiseni lokuluka, nasempahleni yonke yesikhumba, wowisa umthetho umbingeleli, ihlanjwe loo nto sikuyo isibetho, aphinde ayivalele imihla esixhenxe. Asikhangele umbingeleli isibetho emveni kokuhlanjwa. Owu, isibetho asiguqukanga ukubonakala kwaso, asiqengqethanga isibetho, yinqambi loo nto, yotshiswa ngomlilo. Yinkrobonca ngaphakathi nangaphandle. Ke ukuba uthe wakhangela umbingeleli, owu, isibetho sibunile emveni kokuhlanjwa kwaso, wozikrazula asikhuphe engutyeni nasesikhumbeni naselusingeni lokoluka naselusingeni lokuluka. Ukuba sithe sabuya sabonakala engutyeni, naselusingeni lokoluka, naselusingeni lokuluka, nasempahleni yonke yesikhumba, kukuthi qwele kwaso oko, woyitshisa ngomlilo loo nto sikuyo isibetho, ingubo nosinga lokuluka, nosinga lokuluka, nempahla yonke yesikhumba ehlanjiweyo, kuba sithe isibetho semka kuyo, yophindwa ihlanjwe ihlambuluke ke. Nguwo lowo ke umyalelo wesibetho seqhenqa engutyeni yoboya neyelineni, naselusingeni lokoluka, nasempahleni yonke yesikhumba, wokuthi zihlambulukile nowokuthi ziziinqambi. Amen. Incwadi ekuthiwa yiLevitikus, isahluko se-14. Wathetha uYehova kuMoses esithi, Lo woba ngumyalelo woneqhenqa ngomhla wokuhlanjululwa kwakhe, woziswa kumbingeleli, aphume umbingeleli aye ngaphandle kweminquba, akhangele umbingeleli, owu, isibetho seqhenqa siphilisiwe, semka koneqhenqa. Awise umthetho umbingeleli, ukuba lowo uzihlambululayo athatyathelwe iintaka ezimbini eziphilileyo, ezihlambulukileyo, nomsedare, noboya obubomvu, nehisope. Wowisa umthetho umbingeleli, enye intaka empahleni yomdongwe ixhelelwe phezu kwamanzi aphilileyo, ayithabathe intaka ephilileyo, nomsedare, noboya obubomvu, nehisope, azithi nkxu ndawonye nentaka ephilileyo, egazini lentaka exhelelwe phezu kwamanzi aphilileyo. Amfefe lowo uza kuhlanjululwa eqhenqeni lakhe izihlandlo zibe 7, athi uhlambulukile. Ayindulule intaka ephilileyo iye ezindle. Lowo uzihlambululayo wozihlamba iingubo zakhe, achebe zonke iinwele zakhe, ahlambe emanzini, ahlambuluke ke. Emveni koko wongena eminqubeni, ahlale ngaphandle kwentente yakhe imihla 7. Kuthi ngomhla we-7 achebe zonke iinwele zakhe entloko, nasesilevini sakhe, nasemashiyeni akhe azichebe zonke iinwele zakhe, azihlambe iingubo zakhe, ahlambe umzimba wakhe emanzini, ahlambuluke ke. Ngomhla we-8 wothabatha iimvana ezimbini ezigqibeleleyo neemvanazana emnyaka mnye egqibeleleyo ibenye, nezahlulo 3 zesishumi zomgubo ocoliweyo ube ngumnikelo wokudla, ugalelwe ioli, neloge yeoli ibenye. Umbingeleli ohlambululayo ayimise indoda Ehlambululayo nezo zinto phambi koYehova emnyango wentente yokuhlangana. Woyithabatha umbingeleli enye imvana, ayisondeze ibe lidini letyala, neloge yeoli azitshangatshangise zibe ngumtshangatshangiso ezo nto phambi koYehova. Ayixhelele imvana apho kuxhelelwa khona idini lesono nedini elinyukayo endaweni engcwele. Kuba njengokuba lilelombingeleli idini lesono, likwanjalo idini letyala, liyingcwele kangcwele. Wocaphula umbingeleli egazini ledini letyala, adyobhe umbingeleli esithinzini sendlebe yasekunene yalowo uzihlambululayo, nasesithupheni sesandla sakhe sokunene, nakubhontsi wonyawo lwakhe lwasekunene, aze acaphule umbingeleli elogeni yeoli ayigalele esandleni sombingeleli sasekhohlo, awuthi nkxu umbingeleli umnwe wakhe wasekunene eolini esesandleni sakhe sasekhohlo, afefe inxalenye yeoli ngomnwe wakhe izihlandlo ezisixhenxe phambi koYehova. Inxalenye yeoli eseleyo esesandleni sakhe umbingeleli woyidyobha esithinzini sendlebe yasekunene yalowo uzihlambululayo, nasesithupheni sesandla sakhe sasekunene, nakubhontsi wonyawo lwakhe lwasekunene, phezu kwegazi ledini letyala. Eseleyo ioli esesandleni sombingeleli aze ayigalele entloko kulowo uzihlambululayo. Umbingeleli amcamagushele ke phambi koYehova. Umbingeleli wolenza idini lesono, amcamagushele lowo uzihlambululayo ngenxa yobunqambi bakhe. Emveni koko alixhele idini elinyukayo, alinyuse umbingeleli idini elinyukayo nomnikelo wokudla esibingelelweni. Umbingeleli amcamagushele, wohlambuluka ke. Ukuba uthe waba sisweli nesandla sakhe asaba nakukufumana oko, wothabatha imvana ibenye ibe lidini letyala lokutshangatshangisa, amcamagushele nesahlulo seshumi somgubo ocoliweyo, ugalelwe ioli sibe sinye, ube ngumnikelo wokudla, neloge yeoli, namahobe amabini, nokuba ngamagobo amabini evukuthu, esinokuwafumana isandla sakhe, elinye libe lidini lesono, elinye libe lidini elinyukayo. Maze awazise ngomhla wesibhozo kumbingeleli, ukuba ahlanjululwe emnyango wentente yokuhlangana phambi koYehova. Umbingeleli woyithabatha imvana elidini letyala neloge yeoli, ezo nto umbingeleli azitshangatshangise zibe ngumtshangatshangiso phambi koYehova, ayixhele imvana yedini letyala, acaphule umbingeleli. egazini ledini letyala, alidyobhe esithinzini sendlebe yasekunene yalowo uzihlambululayo, nasesithupheni sesandla sakhe sasekunene, nakubhontsi wonyawo lwakhe lwasekunene. Inxalenye yeoli woyigalela umbingeleli esandleni sombingeleli sasekhohlo, umbingeleli afefe ngomnwe wakhe wasekunene inxalenye yeoli esesandleni sakhe sasekhohlo, izihlandlo zibe sixhenxe phambi koYehova. Umbingeleli adyobhe inxalenye yeoli esesandleni sakhe esithinzini sendlebe yasekunene yalowo uzihlambululayo, nasesithupheni sesandla sakhe sasekunene, nakubhontsi wonyawo lwakhe lwasekunene, phezu kwendawo enegazi ledini letyala. Eseleyo ioli esesandleni sombingeleli woyigalela entloko kulowo uzihlambululayo, amcamagushele phambi koYehova. Wolinikela elinye ihobe nokuba lelinye igobo levukuthu, esinokulifumana isandla sakhe, oko sinokukufumana isandla sakhe, elinye libe lidini lesono, elinye libe lidini elinyukayo, ndawonye nomnikelo wokudla. Umbingeleli amcamagushele lowo uzihlambululayo phambi koYehova. Nguwo lowo umyalelo walowo sikhoyo kuye isibetho seqhenqa, osandla singabanga nakufumana nto angahlanjululwa ngayo. Wathetha uYehova kuMoses nakuAron esithi, Xa nithe nafika ezweni lakwaKanan, endininika lona ukuba libe lelenu, ndasibeka isibetho seqhenqa endlwini yelizwe elo lilelenu. Makeze umninindlu amxelele umbingeleli, esithi, Kobonakala kum ngathi kukho isibetho endlwini. Wowisa umthetho umbingeleli ukuba bayikhuphe impahla endlwini engakangeni umbingeleli ukuba asikhangele isibetho, ukuze ingabi nqambi yonke into esendlwini. Emveni koko wongena umbingeleli ukuba ayikhangele indlu. Akusikhangela isibetho, owu, isibetho sisezindongeni zendlu, sizizifanya ezibuhlazarha nokuba zifuna ukuba ngqombela, ukubonakala kwazo zithe gangqa eludongeni. Wophuma umbingeleli endlwini aye emnyango wendlu, ayivale indlu imihla esixhenxe. Wobuya umbingeleli ngomhla wesixhenxe, akhangele, owu, siqhenqethile isibetho ezindongeni zendlu, aze awise umthetho umbingeleli ukuba arholwe amatye esikuwo isibetho eso, aphoswe ngaphandle komzi endaweni eyinqambi, ayiphale indlu ngaphakathi ngeenxa zonke, bawuphose umhlaba abawuphalileyo. ngaphandle komzi endaweni eyinqambi. Bathabathe matye wambi bawafake endaweni yaloo matye. Kuthatyathwe olunye udaka ityatyekwe indlu. Ukuba sithe sabuya isibetho sathi qwele endlwini emveni kokurholwa kwamatye nasemveni kokuphalwa kwendlu nasemveni kokutyatyekwa kwayo, wongena umbingeleli, akhangele, owu, siqenqethile isibetho endlwini, liqhenqa elimandundu endlwini inqambi ke. Yodilizwa indlu namatye ayo, nemithi yayo, nodaka lonke lwendlu, zikhutshelwe ngaphandle komzi ezo zinto, ziye kulahlelwa endaweni eyinqambi. Lowo ungenayo endlwini yonke imihla yokuvalwa kwayo, woba yinqambi ahlwise. Lowo ulele kuloo ndlu wozihlamba iingubo zakhe, nalowo udlele kuloo ndlu wozihlamba iingubo zakhe. Ukuba umbingeleli uthe wangena wakhangela, owu, isibetho asiqhenqethanga endlwini emveni kokutyatyekwa kwendlu, umbingeleli wothi ihlambulukile indlu, ngokuba isibetho siphilisiwe. Wothabatha into yokuhlambulula indlu, iintaka zibe mbini, nomsedare, noboya obubomvu, nehisope. Maze ayixhelele enye intaka empahleni yomdongwe phezu kwamanzi aphilileyo, awuthabathe umsedare, nehisope, noboya obubomvu, nentaka ephilileyo, azithi nkxu egazini lentaka exheliweyo nasemanzini aphilileyo. Ayifefe indlu izihlandlo zibe sixhenxe, ayihlambulule indlu ngegazi lentaka leyo, nangamanzi aphilileyo, nangentaka ephilileyo, nangomsedare, nangesihope, nangoboya obubomvu. Woyindulula intaka ephilileyo iye ngaphandle komzi, iye ezindleni, ayicamagushele indlu, yohlambuluka ke. Nguwo lowo umyalelo osingisele kuzo zonke izibetho zeqhenqa nakuko ukudlathuka kweenwele, nakulo iqhenqa lengubo nelendlu, nakuko ukufukuka, nakuyo injaduko, nakulo itshatshazi abayalwa ngawo ngemini yento eyinqambi, nangemini yento ehlambulukileyo. Nguwo lowo umyalelo weqhenqa. Amen.